nijini admit number bai roll number rijak ta, hwnkhe board o rijak nainai gana kho. Hwnkhe jotono exam rok rinani bagwi sok bai laijak. So hey guys, welcome back to new video guys. Khe tabuk wngkha khe Nandan Nagar o thanai tongo Agartala ni. Tini aro exam tongo ani, job ni bagwi written exam norok to saimano. Tini wngkha khe TTAADC ni o sub zonal officer bai deputy principal officer ni job je twrangna hwnmani amoni written exam wngnaikha tini. Hwnkhe ang exam rinani bagwi thangnai tongo. Ani life ni tabukno first time job rokni bagwi omo hai written exam rina naimani. Ang bo haiphano kunu job rok apply bo khlaiya plus exam bo rinai tini no first time ta. Khe bahai jani wngno tini thangwi naigana ta. Rodi mwtai rokni ashirbad bai kaham wngkha khe to belai no kaham hai si. Hwnkhe norokno tini ani je ang exam rinani center amorok phunuknai hwnkhe exam rinani jaga rok phunukwi nai. Hwnkhe norok video no skip khaiwi norok paithak jora nai tonwi hwnkhe norok tini vlog nai enjoy khlai di. Hwnkhe tabuk wngkha khe thangsinai ongkhorwi. Saichung se kebo logi phano kwrwi ah jaga kwlainai chini yang digini. Hwnkhe ang ani bike bai thang naio saichung no. Hwnkhe norok bai twrwk twrwk omo hai kheno thanglainai ta, hwnkhe norok bai aro sogwi malaiya ta. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky just to Je tabuk hwnkha khe finally phai sok paikha ani exam center o Nandan Nagar ni high school o. Hwnkhe eko, hwnkhe ta school bisingo habwi naigana ta. Bike hwnkha khe tei korokno parking khe kwrang thangkha. School bisingo habwi naigana. O jaga o tini no first time waisa phano phaijaya. Hwnkhe jotono exam rok rinani bagwi sok bai laijak. Exam time to 12:30 o se hwnkhe ba haino tongma tonglaikha ta. Hwnkhe ba hachal ni tini ma phaikha ta. Hwnkhe yang rogo haino achukna jaga rok kwrwi hwnkhe haino thotong thatang bwsalai baksa ba preparation rok nai tongbaikha ta. Hwnkhe mono o jaga no wngna exam o bisingo ta school bisingo. Keng keng sida oro utsob choli tongo aboni bagwi. Hwnkhe oro room number rok ri rikha, mane nijini admit number bai roll number rijak ta, hwnkhe board o rijak nainai gana kho. Borok kwbangma bagwi naisimai wng tongkha. Ani khe roll number 8 o kwlaikha, room number 5714 o ani. Total room 10ta room o exam cholinai ta. Exam start wngna naikha na, hari watwi phai jotono oro bathalaijak baksa khe habai khe bisingo. Yango borok hari exam bangso kha, yang bisingo onek hapjak. 2000 years later. Tabuk hwnkhe exam pailaikha jotoni no, exam paikha hwnkhe tabuk hwnkhe thangsinai ta. Ang khe bisingo bike se daliya, ayang phataro se bwtwi bo wng tongo siro ani cycle. Tak thangnai khe saimansinai. Exam to je mantwi je ani buji twi no swikha baikha, bahai bo wngno siro saimaliya. Hwnkhe exam rok paikha ba, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe thangsinai ta nok digi. Guys, finally tabuk hwnkha hwnkhe nogo phai sok paikha, exam rok riwi okoi. Hwnkhe bahai bo wngno jani je mantwi rika bukha. Hwnkhe vlog to norok barajak khna tini ni. Aswk tei tamno phunuk sinai ba, tei saichung se ang kunu logi dol rok bo kwrwi, kunu bo kwrwi. Dol rok tongkha se kunu kunu kaisa jaga o phano berai okoi tongnani thangkha phaikha direct omo hai se. Kebo se kwrwi ani sinijak masa phano se kwrwi a center o. Kebo bai sinijak phano se kwrwi. Chini yang rok no nukya, sudu duijona no simi nugo. Age chwng bai baksa TTMC college o porinai rok khoroknwi. Borok no simi no nugo, tei kebo no sinimani borok nukya, borok bai baksa kok rok sajakya bwla bwrwi borok bwla. Amorok bwrwi rok tei chwla rok ya. Hwnkhe amorok bai bo aswk kok rok bo sajakya hwnkhe ba. Hwnkhe vlog no tei bisi lok lailiya. Hwnkhe tini vlog amswk wngnai, hwnkhe norok bai haino hai next vlog o kwtal vlog tei jotoni malai phinai. Jotono kaham tongbai di. Bye.